Bodeh. Kudu. Wabarakatuh, teman-teman semuanya. Kali ini kami mau prank ya, teman kita. Jadi, pranknya ini mie pedas ya, atau mie podeh bak kecek urang Minang. Nah, jadi kami ambil level 3, level paling pedas. Jadi kami buat nanti level 1. Beres saat mamprank, bagian beko kan mati lah. Sai. Terkunci, teman. Wah, nih. Mampus. Udah terkunci. Kunci. Dia nak tahu dah deh. Wah. Satu ini lah apa, tak ngerti. Ada. Masuk mondo boleh. Iyo. Eh, lama lagi ni, apa dia lah? Bali banyak itu, eh? Dia tahu ya, yang bali rancak. Litak, litak. Yo, litak. Pahari bungku je. Satu ni. Bobo gapuak, adik gapuak, adik gapuak. Hendak kan? Main je itu. Pasal sari kau guys, ah. Iya, iya. Ini apa ya? Lah, sudah kalian makan itu lah, je. Karena siku kami makan mah. Eh, deknyo sibuk ya? Iya. Bang sibuk ya, kan payah. Dah berapa kali telepon juga, mati langsung nyo. Tolak deh. Ya. Sedang apa? Sudah, sudah. Ha. Ada nak. Aduh deh. Baru masuk tu. Langsung mati kali. Masuk langsung mati kali. Nampak dari situ macam. Nah, tu. Pokok keju kan? Lemak tu rasa dia. Sakali gigik tu, apa lah manangih kali. Bali tu. Cusek, bro. Ah, ah. Bulek, cuk, eh. Oh, itu ketek-ketek lah. Bodoh tantu, dia macam piawak yang nak tantu dah. Anyo. Godang mana, mana nyo? Oh, itu tahu lemak. Ya. Godang-godang je situ lah. Kalau godang bah, tisu kan? Ya, kok ketek ah, masih aja dia, udah tutup aja dia. Apa? Eh, logo dah. Logo dah. Tu. Eh, yang apa ni? Ketek-keteknya panjang. Dalam sana lah. Nah. Next ya, teman. Kami luar lah tu. Level 1-nyo podeh tu. Udah. Matilah. Makanlah level paling podeh ni. Tiga ya. Kuduk lah granat ni. Pajak, pajak tu kan tiga. Kuduk lah granat ni, Dan. Biaso, biaso se. Asai.